الحمد لله الذي أرشد العقول إلى توحيده وهداها وأوضح أدلة وحدانيته وجلاها فسبحانه من إله عظيم لا يماثل ولا يضاهى أحمده سبحانه على نعم لا تتناهى وأشكره شكر من عرف نعمه فرعاها وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من عرف معناها وعمل ظاهرا وباطنا بمقتضاها وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير الخليقة وأزكاها وأبرها وأنقاها نبي خصه الله بأسمه الشرائع وأسناها وأوضحها وأجلاها اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الذين عضوا على سنته بالنواجذ وتمسكوا بعراها أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى عباد الله سبق الصالحون إلى الطاعات وأنتم متخلفون. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah, pada kesempatan yang mulia ini marilah kita manfaatkan sebagai momentum untuk senantiasa meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Jika kita bercermin pada jejak kehidupan orang-orang yang soleh, orang-orang yang telah pergi mendahului kita, betapa banyak contoh amal soleh yang patut kita teladani. Sebab amal soleh tersebut telah mengantar mereka menuju gerbang kemuliaan dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Kemuliaan tersebut tentu tidak serta-merta hadir dengan sendirinya. Butuh usaha yang keras untuk meraihnya. Tidak cukup hanya berpangku tangan sambil berharap mendapat kemuliaan sebagaimana yang diraih oleh orang-orang yang soleh. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam Al-Qur'an, am hasibal ladzina jtarahus sayyi'at an naj'alahum kalladzina amanu wa amilus solihat. Apakah orang-orang yang membuat kejahatan itu menyangka bahwa kami akan menjadikan mereka seperti orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh? Sawa'am mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun, yaitu sama antara kehidupan dan kematian mereka. Amat buruklah apa yang mereka sangka itu. Marilah kita kekang hawa nafsu kita dari segala perbuatan dosa. Kita kendalikan nafsu kita dengan kendali takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab
tanpa adanya takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan menjelma sebagai pribadi yang congkak dan sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan sikap sombong akan menjadikan seseorang berani menerjang larangan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersungguh-sungguh dalam beribadah dan beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai bekal kita agar selamat di akhirat kelak. Karena tidak ada yang dimiliki seseorang dari dunia ini kecuali apa yang telah ia kerjakan. Seandainya ia memiliki harta sebanyak isi bumi sekalipun, niscaya tidak akan dapat menyelamatkan dirinya dari siksa api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walau anna lil ladzina zalamu ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il 'adzab yaumal qiyamah wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun." Dan sekiranya orang-orang yang zalim, orang-orang yang zalim yang mempunyai apa yang ada di bumi semuanya sebanyak isinya, niscaya mereka akan menebus dirinya dengan itu dari siksa yang buruk pada hari kiamat. Dan jelaslah bagi mereka adab dari Allah Subhanahu wa taala yang belum pernah mereka perkirakan. Hadirin rahimakumullah, mengapa kita seringkali enggan mengikuti petunjuk yang mengajak pada jalan kebenaran? Betapa banyak nasihat-nasihat dan kisah-kisah hikmah untuk mengingatkan kita, namun sebanyak itu pula kita mengabaikannya, bersikap seolah-olah tidak pernah mendengar dan melihatnya. Dan perlu kita ingat bahwa kita semua akan dibangkitkan pada hari di mana Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan seluruh umat dari yang pertama hingga yang terakhir. Dan juga kita semua akan dikembalikan ke dalam keadaan pertama kali kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita akan menerima balasan atas semua perbuatan yang telah kita lakukan, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Dan peliharalah dirimu dari adab yang terjadi pada suatu hari yang pada waktu itu kamu semua dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudlamun. Kemudian masing-masing diri diberi balasan yang sempurna terhadap apa yang telah dikerjakan, sedangkan mereka sedikit pun tidak dianiaya. Selanjutnya kita akan menempati surga yang penuh dengan nikmat, atau justru menempati neraka yang penuh dengan siksaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita persiapkan diri kita untuk menghadapi hari di mana kita akan dikembalikan ke tempat yang telah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setiap orang akan dibalas sesuai dengan apa yang telah ia kerjakan dan tidak akan dianiaya sedikit pun.
إن أحسن الكلام كلام الله الملك العلام والله سبحانه وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim innahu ta'ala jawadun karim malikum barrur raufur rahim. Allahumma salli ala Alhamdulillah hamdan kama amar wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah irraman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul insi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mattasalat aynun binadrin wa udunin bi khabar. Amma ba'du fa ya ayuhan nas ittaqullaha ta'ala wa dharul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلامة ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العطيات اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر